Lah jam 1 garing mah. Baa kok alun manelpon-nelpon bini dah leh. Baa ka manelpon? Dah mati nan HP den leh. Nelpon-nelpon panjang eh. Den pi tangka lah ka lua ko. Pulang den leh, ang, kok iyo jam 1 garing. Ka ma jalan pulang? Tu lah luruih siko lah biaso. Pek Batu Gadang tu, ado antung nah. Tu gadang ma? Tu Batu Gadang simpang tu ah. Nyo kadang tagak sorang nah. Yo. Ah, nampak urang. Ado nan itam nan nampak gadang tu sinan nah. Itam gadang. Tadi tapi sawah tu lalu lah, motong ka sawah tu lah. Itu nan labiah parah lah nah. Kadang nyo bunuah itiak sinan, kadang itiak eh tu. Di sawah tu? Iyo. Baa caro lah pulang lah. Tak ado urang ka samo yang eh. Lalu-lalu yang. Jan siko madu leh. Ni siko lok leh, numpang siko lok leh. Di ma ado ka lalok agak? Siko lok ah, surang sarimuak lah, banta cak.